Bono ngoteba ng'a ababwatani b'ekiama kia UPA nigo rituko ria rero baumerana aria ase econstituency ya Bonchari erio goakera ekoko omorwanereria Fred Okeng'o Matiang'i Doctor buna omorwanereria obo bw'ekiama ekio na nigo aisaine koba omorwanereri gose omorai bw'ense ya Kenya kegochia goika 2027. Chicoordinator chia United Progressive Alliance yaani UPA korwa ase chiwodi 45 ime y'ecounty ya Kisii nigo batware egeikaro rituko ria rero ase eganga y'ogoko Doctor Fred Matiang'i korwanerera ekerogo ki'oborai bw'ense omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere. Amarieta ane nkorokwa Keraka Geoffrey, igo onde omoibori o South Mugirango korwa Chitago Borabu. Gotwachire amo nabagusii Kisii County engima, gotwachire amo na chicoordinator chiachire ase eng'encho yogosensetia abanto baito ase eparty yaito ya UPA. Rero twarire ng'a twacha igo tore chiward chiaito chionsi pi 45 ase eng'encho tobwate ekerenga ki'ogosaba oborai goetera ase oyominto Fred Okeng'o Matiang'i. Omowakilishi bw'abang'ina nigo aakire koko omorobiri oyio bw'okomosegeta omosike Fred Matiang'i. Abang'ina baminto ase mwabeta, igo nare gocha gosaba ebiombe biria ase more, morore ng'a kera oyomo ore ororo orechesitire ase ekiama kia UPA, ekiagera obonge bwaito ase ekiama ekio naki keragere omosike Matiang'i erinde aegwe obopresident ase ogotokonya ense yaito ya Kenya. Chingaki echio boigo abasae tibatigiri magega aase basegetwa kwerikia na kobwata chikura, erio banyare gosiira omwana bw'omogusii. Intwe buna omogusii ntobwate a presidential candidate okorokwa Fred Matiang'i. Ntobwate kende nonya gochora. Namba ibere, abagusii simwabete abana baria mwakorire chisukuru, mobwate ebibande, mobwate chikura. Intwe buna omogusii ntobwati monto onde togoakera kura, ebisaku binde bianchire gotochora gotobwatisia. Komenta naywe, obomo bw'omogusii nigo bore obw'engencho anene gochia ase abana abamo. Gokwana ne chairman ya ODM narenge. Bono iga natigire origererie ase political party igo onde UPA. Naregister ororo. Tobe amo buna omogusii, tobe riboa erimo, twanchane, ase engencho tobwate enyangi eye y'oyominto Fred Matiang'i, nonya noyore konya moetaine, bono igwanana. Konya igo inde omosekari general bwa ODM Kisii County, boigo omochairman ODM Nyaribari Masaba. I have quit the party purposely to support one of our brothers Doctor Fred Okengo Matiang'i. Etogoteba ng'a form ni form. Matiang'i is our form. Nonya nabo nigo bono baboririe ebisaku binde kobwatesia omosike Doctor Fred Matiang'i ase omorobiri oyo iga bw'okorwanerera ekerogo ki'obopresidenti ase obochori bori bosio erio anyare gokonya abakenya kobwatekana nemeremo yaye emiya. Otwachire goteba ng'a nomorembe tokorigia bwe chikura, omorembe omonene kabisa na abanto baminto aba batoetanaine. Ekende togoteba ng'a intwe buna abagusii, gochaka bono baria bare chikanisa, Nare kobateebia boigo abaamate baito ekero tokogenda ase enyangi eye y'ominto Matiang'i, ntotagete abasegi. Igo bono abasegi mbarabwo chiamate chitoetanaine. Igo abagusii ntoteba ng'a nabake tore ase omobaro, lakini nigo ntagete kobatebia ng'a chikabira chinde, kiagera Matiang'i nakore egasi engiya ase Kenya, mbamwanchete, mbamoigwerete, naende mbamotagete. Egento egetang'ani akorete ekero are ase obwarimu, igo akorete agatenenera education, chisemi, chigatang'ana Kenya engima na Gusii engima. Koripotera egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ebunge ya Bonchari egotoka ime y'ekaunti ya Kisii, reterana enkorokwa Dipon Asanya.